Kumríksudung Mising GK channel sokang Pono Mili bí méngsam. Odok Misingém asi nansuné. Akonké ngasodém kangka mínsune, ayang kaka mínsune, opi émna lunam agom kudung. Édémpé ngoluk Mising agam sok supak, Dhemaji, Gogamukh Pirika doludok, Niron Mili bí, aimané kinam ko ala, bík érang odok ao omangé ngasodlo turadung. So édémpé supak ngoluk Mising agam sok, ayang kané takamé lendung, Niron Miliké érang émpum, ayala, kadum idum sukapé gílendung, so bulu séko bulu, odokké bulu, Niron Miliké éralopé ayang asang agom kosin lulíkdung, édém ngolu supak kapolai. Kumríksudung réngama, ngok aminé Purnima Pegu émtung, sé ngok owé Paguni Pegu, ngolu Itanagar sokké ludung. Gogamukh Pirika doludok Niron Miliké ngasodém kala Facebook do kabéksula ngo aipé dukkang, ngo dukdém kala mala ngo owé babum luka. Owé babum ngolu édémpé ajjoko modumsula émna. Appíngé bidumsumílo réngama Niron Miliké ngasoddé ba aiyé kuji. Ayo baru, sé okai. Tablet ko nala. De. Ayo, ayo, okai. Ayo baru, kodung, ané kodung. Bí supak okkom sin ager sager gerra madokkom. Supak bí gerra sé domapé dung. Sé domapé dunam sém appíngé ayangko ilai, aro ayapé méla sé koddíko pakdoné appíngé আৰ্থিক সাহাৰ্যko আগবঢ়াই langka émna ngok তৰফৰ পৰা luparung, aro Pirika réngamém sin kumdanna ludung, nolu sinna, apir pinyiko kadumsuteika, sé éra sé আৰ্থিকভাৱে একদম দুৰ্বল হৈ আছে। মই ফিজিকেলি চাইছোঁ আৰু bíkké danna dung, tani dé bíkké কেঞ্চাৰ হৈছে। Taporokké supak sin iyé atse émpiné lentíla dung. Édém নিৰ্মূল কৰিবৰ কাৰণে bíkké মানে উন্নত চিকিৎসাৰ বাবে মানে পইচা dé kama émdung. Odokké apir pinyiko appíngé bilíkla Dibrugarh ba Guwahati pé চৰকাৰী হস্পিটেল kadopé, takamé সহায় সহযোগিতাko ilai émna ngo kumparung. Niron Mili bí ngo ajjo dokké bí sujon ajoné. Niron Miliké sé ngasod sém kala ngo dekko kadum idum sulídagai. Émdaggom sin ngo dokké tíko ilamadung. Émpila ngo takam réngam nopé kumpadung. Sé Niron Mili bí airupé ngasod aralo dung. Émpila appíngé ka ajjoko kadum idumsuteika. Sé Niron Miliké éra bélé dekkoi ngasod aralo dung. Appíng réngamém kumpadung. Sé ngok bíroko, dolu sokké, odi dokké pasa sunam bíroko, aipé ngasodla Niron Mili bí suradung. গতিকে appíng réngamé kadum médumsunamko iteika émna ngo appílopé kumpadung. Aru sémpédé bulu ngasodlo kurpé ikang, édémpiné bemarko lubi kinmanam bemarko, aipé bíkké ngasodla turadung. Né mémang mélokonno, bí méla gídudom, né doin alagé dirgéka. Dirgédom dolung giya tiang ngolu mixon dula. Kabla ngo sé dolung sokké ikko যেনিবা ngo bík omangko porai bidagai, ngo dekkoi bilidagai, okoin okti sé ngokké mane aré sé édék bajek kamala. Dewo émna ngo gure pana pua borok bidung. Édémpé din je akon asagain, ei Isor, asin ayangko bum kalíkteika, talíkteika ba, émna ngo appíng réngam nopé kumpalíkdung. Odokké sin Niron Milimé Dhemaji Bengenanggora amolokké Laxman Lagasu bí kadumsukapé gídung, bíkkolopé sin asin asékko. Odokké Majuli amolok Dhiraj Pegu bí sin kadumsukapé gídung, bíkkolopé sin asin aséngko sélíkdung. Mising GK channel sokké ngo takam sé Niron Mili odokké bík érangém ayala kadum idumsukapé gíné takamlopé ngo asin asékko sélíkdung. Odokké nolum runé bí sin sémpé royampopé ayangko bitila duteika, odokké méngésunam égam. Niron Mili odokké bík éradokké ainé technically upgrade né account number kamala bilatoma, odokké ngo murkong kídém kalíkela bík alaglo bikaku. Sé ngok ngasoso royampok légangé ohainé kídídé, édémpé kapo tattupé. Ngom migbo ham aidopé nolu sé royampok kupé sarkupé lagidak. Aru aikang komdopé nolum murkong kokki ngom akhirbad ko bip lagidak. Odokké méngésunam égam sé Niron Miliké kinam sé supak bojéya lagidung. Dokki bím supak ainé medical kolo kinamko kapénamai. Émdaggom bulu murkong odokké atí tíng asodlok ainé medical kolo kalamadung. Dokki sékai bím ayala, bíkké ajjoné kokang kídíném ayala, abar barniko bidumsupé mílo, sé account number so nolu bidum sulayé. Odokké 6900521848 édé contact number, odokké 9101484090 édé WhatsApp number do ngom message igela sin lupo sulayé. Odokké sé Niron Mili mé ayala, bí kérangém ayala kadum suka pégéné takam lopé ngo lékoda asin aséko sélíkela siloké video sém sogolok médubo. Sé aipé Mising réngam írroi.